Hai viewers, norong na bagay tini hain hai video katal tui fai pika ang hasing na tui ni tui fai pika obong ke hasing o muski rimani nai nei di muski karan ri di obai ke hasing kai khangke bostao जों tini bostao muski bepak jaga bostao no जों tini muski rinai nai tongdi जों o hasing kai thana mungsa chemical no use khaya जों hai ke ba sarok no use khaya oboka kisa asainen lerka haini bagui bo logoi malia tori malia tabo muski rika lok nai tor nai tai balai ka khrangke phainai bo haino ani channel ni bisingti norong no ang haseng butui phifuru bo haino norong no ang phunungna bagui chatio goi tongo norong nugui mane ani channel ni bisingtui nai nai di balai bahai ke phaika ka khrang khai norok bo nogana gini rogo bhaike kisa misa nokla rogo kainang ke srangui mano oro जों kaithana muski tai hasimi siriwo tormani yagolo ke muski karan ri di o haike no muski kepek rokta di nai tongdi ani channel ni bisingti taibo kaham video tumna bagai norong bagai ang satyo goi tongo ani viewers rok nang sanam jongo norok share khaidio video no je nongnai phano srangui mano haseng bahai ke kai obhai ke जों tini o jaga o bostao bepak jaga o no जों tini muski karandi alangi thangnai nugui manai norok nai nei di